Утюкея болу нефирге сақа сире информационной бери студияға Эдуард Руды. Республикавит илтименін очаратта муньяғар сүрін болғым тону бүлі өріскі халғатыгар ғурдулар. Кин корато сколалара ухуянлара педагогтары үліғанғараллар. Иван Ерген атынан нороттар кардыларынағы көңіл тұстуға турнир призердары сұрыналыстар күтті көрістілер. Илтимен очарта бехес пленарный муньяган бебес кетегер сюрбет уйет бопурос кирбететтен сюрин болгом тону бюлі өріскі алғатыгар ғурдулар. Бюлі өріс экологичке тургун тупсарага кен қабанна хуле ғытыллыға. Бүгін манна туаннақ урақ барылын, ылыннылар. Сейли Саргылана Федорова сюжетігер. Күн бүгін сақасыргер ұрасу государственной программа тоңғылар. Бүлі өрістің үнен сатар отутчы нәхеленелек бұн ұрас иәр ұнан қачылыға. Бұәді бүлі өріс экологическай тұрғын туғынан ұрақ барылығар керен бүгін мұннаққа бігергенне. Барылға сетті онтан тақсы әйте керді. Бүлі бәлік сирен отын олықтақтырын дұробетін чіншерге кен қабаннақ научный программа бұрайығын тұрғынулар. Бұ документтар сыл бастығы кварталығар бәлем болуқтары ден етіндерділер. Бүгінгі күнгі әппеттер комитет Владимир Михайлович Прокопьев, Салайыр комитеті әппеттер, төңінен толыру сетігіліктік исқоғанын ақтық туалар, оны контролу бұтта, онынтан бігі жомуд төңі бәлерін олықтырғыр, дұрғылы жайы бол бұттырын, оны сүтәрі семелеті бапуруантын тұтылықтақ болу. Алроса кампания нәхеленені ұрасуынан қатшыйыға муниципальный тіреллілер ұрыскоттарын әрінлер бүтін күрдік кемегер түлі бүтін білетәді. Компенсация опсай суммата 4,9 миллион сол көбайгадан неспет. Маны тәңе контролур үлі реестрігар кербетақ 15 гидротехнической тұтуға чинчии үппудын етінлерді. Нәхеленені ұрасуынан қатшыйырға саңа солу ехі тобыларға депутаттар әті келерділер. Расумнан қатшыйыны жоғастағы 3-5 сылынан бағы қанады дейбіт. Тайдаққа объекттар капитал үйемкайдар. Тоғынан проекттағын қолыбыра ғылай, бір ғылы ғылын шеп олған объекттар проекттағын. Мотивіләйінің бұпырастығы тұтудың бұпырастығы экспертизеті әңгіне әтіндік бұл жоғы дейл. Салғы депутаттар сақасырын промышленной политикатын соқонығар олар үйіні, промышленной технопарктар сайынарыға тұтуға тұғыланар соқон барылын бастықа ағы ғалыннылар. Промышленнағы сайынары әрінеттен олықтақ қадырдыры промышленнысқы келдерігі сіртін құстынар байы переработкалағын үлетегер сүрін болғымты ұрылықтағын айдылар. Білеген сақасыргер промышленнәс сайдыдың фондатын тұту бапыруға бұғарылар. Маны сәрге бүгін депутат Депутаттар айылға ұраты қарыстанар сердерін туғынан соқуанға, әлбәк квартиралақ жаға ремонт ұңғыру соқуанығар, онна да атын 12 соқуанға оларды келерділер, онна ағыз ұрақ барылын ұлынылар. Саргылана Федорова, Павел Пахомов, Джакускай. Сақа серін тұта атшылыра федеральны соқуанларға олары тыны келдеріге кәкке әтейлері бәлемнелер. Тұту үләті әлбір кемігері сақа серігер чугаста асылларға бұланнанар улахан суалталақ объекттері тұтуға. Қоту сері ұратытын білбәт келі кампаниялары күтті олықтоқ тәрілтелер көрестер күқтырын үрдеті ерденер. Бұтуынан бүгін сақа сирен тұтаатчыларын сойуын сүбәтін чиленнері Россия Сударсыны Думатын депутаты Федот Тумусовы күтті көрсүйіге жүлестілер. Чуылан социальны объекттері онны олары жені Сударсыны программанан тұтуға әтілі кеддилер. Республика тұтаатчылары үләне әрдеттен үбіләңге қоту сер климатын ұратыта материалы тағырға логистика ұстуға әлбәқ қығалған үйескетерін әтелілер. Сүрін баға санабыд ден, бұ тұту әйгетігер, төрдің төрдіс федеральны соқуан тұту әйгетін қабымын нады емет беге тұрырса бұд. Үс сылағыта беге түмсі бұд, беге тәрілті бұд, сақа сірін тұтачыларын түмсі бұд, үс сәтті 12 федеральны соқуанға әме бәйтін әтейлерін келдерін сөптөх олардығыны келдер бұд бұд. Ол түмігер қаз бидді регионға, қаз бидді субъектке саңа сұролар тәрілі біттірек. Бірмішлінна едеға үйретер сақасырын орты анал үйрек қығаларын иннігер, анығы сайдылақ кәміне бары өттінен дегеттер үлі әті білемнен тағарар, сыл сұрық тұрар. Онуға ұрыққы үйрек программаты әргерен саңалы программаны оңырорға үлі әлілер. Бұтуғынан Иван Яковлев білемнәвет сюжетігер көрің.
Республикага аныгы уэрді білгер толыры петтир, ортанал уэрықтағы спеселихи, уэрітін тахарар сұрық тұрар боллағына, бүгіндерге Москваттан Сколкова дейін Салалта Сколатын үлхеттері келен, бары түнен дегіттер үлхетті бәлемнерге сүбәмі берелер, опыттарын үлестелер. Курстар селлары харуктара дейін бұ техникуму Салаяр команда, флагманскай образовательный программа дейін, олата Джон Надияр, үшігей программатын оның тахарықтақтыр бұ. Хандыгатағы қая оны геологи техникумын 5 кейттен тұрар состава тұстағы уэрағы стекел біттер. Директор Михаил Нюстроев аныгер дебілге толыры петтер спеселихи білімнен тахарарға бұй уэрақ туаты лоққан оларын ұстық денетті. Үшігой опыт етті біт, оны бәйбіт бұл қадары бастан бәйбіт қабыт егер олар бұл бұлақ бұтына. Бәйбіт іспетігер, ішсанабытығар олақан әргақсы тені келдірділер. Маныға үрдебілге петтер спеселігі білімнен тахарарға күн бүгін сақысырын орта анал үйерақ күхаларын материалны техническай базалары әппеттер до. Бүгі техникумыт материалны техническай базата біліңі кәміне балайды петтер. Онтын инеке бұл цифровизациялық қакерін істағынайы жаманына вопростар өз көқтірі. Тұстақ үйрақ 5 түхіме қарақсан құлын тұтар бүтіте түміктені. Онуға дойды түйет үргіоны номно маннық саңалы көрілік үйрақ программатын оңырон, номно студионларын үйретен сағала бұттар. Беги колледжтар бит бу кыгын үйрақ жылыгар флагманский программаларын сурьяннар, онкаларын тәліктелері гітті, производителері гітті, нехленені гітті, капсетеннер, еддетеннер, ми балағаныттен үйрақы келлер ехтәқтір. Же, отчетугар анығы сыппыры үйетігер толыры петтір, саңаниманы барытын бағылыр, үлехет үйінен сайдан тақсықтақ. Маныға бұ үлі маңнайғы олға ұрылыннам. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениета, Джокускай. Кин курат, осколалар охуяннара педагогтары үліға ыңыралылар. Джокускайға бүгін үйерек үліхеттергер аан бастан үлі жарбанката ұтылынна. Маныға кин куракка бұйыл саңы 10 оскола оғысады үліға кейлерінен вакансия әлбәк болды. Бұтуғынан Екатерина Мусова сейлі кәпсир. Үйінер күлінені білеге үрдікке сірдейір бағалақ. Джокускай қораттағы оғайымнетін жетігер күрі-күрігітінан. Келлер бұстарығар Сардана Румянцеваны көрсөбіт. Намылы ұттан түріттеяқ әдір үләхет сақатылын ұшуталам, үйераған иллері асыл бүтерпіт. Олар әрі анал едетінен үлі көсті ілігі біт. Үлі көйім бұл батағы молығын атыңай кеғалдәбді, үйбілерін Кылғасты кепсеті түйәт Сардана заяблинетін документын тұттыра барар. Онтын бүкемге Пьетер Шукингам хата үле көстіғ күрдік. Кені педагогический колледжі күгіл дипломнақ түміктері сылжар. Оскола үле өке едебін. Тоға дейтір ұлқан ағылыры күтті үлелер бұдан ентерігіне үйеретір. Қайыр, тіншер. Тұрды сақыданы басын. Музыкальнай үйрақтияқтер алын сүйуақ класс ұшталырам, қолбон сүйіз бейентін тақса үлеместетігер, Джокускай қорат осколатығар, ұғыянығар үліға үңірділар. Сүйбі бәсін өмірдеяқ үйрақ қығатам, құлын тұтарайғам саңа корпусқа көйіқтияқ. Олхин әбі үскілағар яры бағалақтыры күтті бір-бір кепсеттілер. Оттан тақса кейі кәлен сұрыптарды, оны резюмеларын қалырдылар, бейге вакансия көрді өтші жаңа уже собеседование наты бұд, сұрақтырын күтті сөрелі еқпет. Бұйыл кейін көракқа 6 ғоян алы елентеті кырылдар. Светик-семсветик оғысадығыр 315 крачан сылжақтақ, оның мандық жарбанқа үлі көрді өтшігім ғоян салтыдығыр дағаны. Тоғастық болыны. Технический үләхеттен ағалан, физический культура ғадылы те, музыкальный руководитель ғадылы, үшшек әзай туаға дүзіме келді. Оны бейгі бәйбіт іспетігер, бұл февраль бүт өттәтсі конкурс болуға. Джокускай қораққа бүгін педагогтар жарбанқалара аан бастан ұйтылынна. Мантаныла үтіе үгес бүгітінен сылға үккеті тәрілігі. Екатерина Мосова, Ильяс Рамиадиков, Джокускай. Сағас сірін Иделяқ Союстырын Федерацияты бәйтін орионнағы салаларғар, анан Россия пенсиятуынан соқуынуғар кербет уларыйларынан семинар ұйтыр. Профсоюстар дойды ұғы келінен олықты оқтырғар пенсия тақсар саас ұрып күнан қалан, үрдәбәтін тұр орсалылар.
санатар буллаққа федеральны соқуыңа келбет уларийынан бұйылғыттан пенсияға бейін састырғыр. Үй сәбетір онтын әлбек оғылақ, онына 15 сылтан ағаяғы соқ, үлі ұстастақ әбетір ұхық құты үлілі әбет, екке бетір онтын әлбек оғылақ жақталылар, тақсыр бір аптақтыр. Саңа бұл критерий келді, предпенсионный астақ жандар ден, оларды пенсия тақықтарын 5 сыл. Еңдіне кейінлер предпенсионный ден болды, кейінлерге дополнительный льготалы гарантиялар көрінділер. Мағдағынан әбі льготы бұғытынан әттаққа бұл предпенсионный астаққа, оны пенсионерлерге білген бұл тұрдығы соқуанғыларды келдерілден кейінлерге диспенсизация бұралдарығар басқолы мүткін бар бұлықтақ. Красноярскага ытыллыбыт көңіл тустуга Иван Ирыгин атына Нуруттар кардаларынағы Golden Grand Prix турнир призердары Николай Ахлопков онны Эдуард Григорьев бүгін жокускайга сурунылыстары кытта көрістілер. Евгений Тойтонов салгыр. Юбилейдағы 33 түгілін ытыллыбыт Ирыгин турнирін финалының аргарал туан 1 килаға көбірге 2 сақабы қоға көн көрісті. Түмігер Румыния команды тұттан кейсер Николай Хлопков 5-12 шықонан Эдуард Григорьевы кыян финал қытағысты. Онтон көміс мәтәліхін кейсеге кені Идрисов Магомед Расулға көйттіран 2 месті болла. Кені түрмір тұқпылын көттір алан, үсі тренер то беда, то и ниши все дальше ближние остары вилеленых. Онтон үйіз местені Эдуард Григорьев онны Монголия бұғы Чинзарик сырма бұл жастылар. Эдуард 5-0 санынан ұрас қайын ұлан турнир баронзы мәтәлін қағайынан болды. Аты бұл нар достылықарымы бір, нар көйәуінде тақам. Онын бәверді айабын, көйәрі өндерттен абын, тұны қаналақ тақамын тұстан. Үйіз местеме бағы. Біз бұрынғы кері қайып олын, дашы қаян, дыян түйірін, дашы күріқтән. Николай Хлопков ерігін турнирін түмігінен тәрілі біз сұрналыстыры күтті көрсігіңге нәжейлі бі төхегір Румынияға көтөбін, онны тренердірім Европан чемпионатығыр тұстарым тұғынан бұхары ұлын ұқтыра денетті. Онтан Эдуард Григорьев әнекетігер бір әрасығылақ. Әйтерінен бара бұлақ бұтында. Барамыд, ұрнамыд, бұнда дөймұты әкеп тәрші. Тұстуыны көдіріп бұтында. Әрінді кейінде ғаны. Көңіл тұстуға аңдай дұқубаға кейін қоракқа құлын тұтар 15-17 күндергер ұтылдыға. Манна ағыз дойдуттан 300-тен тақса кейкелері көтілдер. Евгений Тойтанов, Ильяс Ремятников, Сақатлы бінеті, Чукускай. Бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болуң, көрсе қадерім.